Къаьсттина долуш долчу оцу гергарлонах уггар хьан гергарниг أمك, хьан нана ю. Уггар хьан гергарниг. Къаьсттина хьан цхьана нахаца долу гергарлонах уггар гергарниг хьан нана ю хьуна. يوم تموت الأم, нана дӀаяьлча боху, ينادي مناد من قبل الله تعالى, лекха а, сийлахь волуш волчу Делан агӀонгахьара и нана елла волуш волу стаге, оцу кӀанте, оцу йоӀе кхайкхар догӀу боху, вайна хезаш дацахь. ويقول, цуьнга олу боху: يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, ماتت التي كنا نكرمك لأجلها, хӀинццалц хьан шен дуьхьа оха хьо лелийна ерг тахана дӀаелий хьуна. Оха хӀинццалц хьан бина болуш болу лерам, и хьан нана, и хьан да бахьана долуш дара хьуна. ХӀинцачул тӀаьхьа дика Ӏамал йийр ю-кх ахь, нагахь санна хила тхан хьайца лерам хилла ахь.